Thank you very much for having me today. Let's see if I can get my screen shared there. There we go. Perfect. My name is Dr. Renah Wolzinger, and I'm excited to be here today. I am now the Chief Learning Officer at EON Reality, and I've had a lifetime in education as a professor. I'm also a biomedical engineer and a designer, and it's great to be here with you talking about my favorite subject, which is transformational learning and digital assets. So you can see a little picture of me. This is right by my house in the park by my house, learning about, I created a lesson about biology, but this is the fun we have every day. And our job here is to increase student engagement and learning with these new tools that are very exciting. So some things about the knowledge metaverse. It's growing very, very quickly. There are expected to be $1.5 trillion in business by the year 2030, coming up pretty soon. I can tell you it's very fast moving here on the industry side, where all of the companies, many that are at the event today, are working together with Google, Facebook, Apple, the EON, and a lot of other large companies. A couple of our partners, Ready Player Me, and Sketchfab, and this collaboration is making things move very quickly, and I'll show you some examples of that today. So our company is located, the headquarters in Irvine, California, but we are truly global. Most of our institutions are international, and since we are located in California, we do have a lot of work here as well, where I'm located. We have several products and several more in development, and here's just some examples. You can see the beautiful looking things that are coming out now with Metaverse, as far as assets and the 4K quality of everything that you can see on your devices. And so we're going to talk about how these look inside of experiences for students. One of the things that's very important for EON is that we believe knowledge is a human right. And in that vision and mission, we make sure that students can use technology on all types of devices. Because at home, most students have a cell phone, and at school, they have access to more types of devices. And so we have software that works universally on all types of devices. And our wing called Learn for Life is our nonprofit where we help underserved students gain access to technology. So let's talk about the value for a minute. One of the things I can tell you is when the pandemic started and I was teaching film recording and audio engineering, it was almost impossible to teach those subjects. And now with these new tools, it's a lot easier to bring things into the home. So with this technology, as you've seen in other presentations, it is transforming education completely. Students, because they're born with technology, are very easy to use for them. I think it's a big shift in education delivery, and I think it is really changing the way that we transfer knowledge as teachers. So let's take a look at really fast. We have conducted a study on virtual reality learning. We found learners in VR required less time to learn. They had higher emotional connection to the content, higher confidence, and were less distracted during the training. So yeah, it is hard to be distracted when you're wearing headphones and you're in that immersive environment, or even if you're using a mobile device. It really makes you focus in on what you're learning about, which is one of the goals that we have. So I made a quick example here in the beginning of my presentation about aviation maintenance technician. A lot of the colleges that we work with all different levels, and we do a lot of technical training as well. And my husband happens to be an international airline captain flying 777, but we were talking about schools and how students learn to repair smaller airplanes. So I made this quick example in what we call the Metaverse Builder. We've seen the Sahara TBM 930 single-engine turboprop aircraft. Regular maintenance needs to be performed on this aircraft by certified aviation technicians to keep it in running order. Some of these items include annual inspection, oil changes, and
service bulletin compliance, or airworthiness directive compliance. This is the TBM 930. It has a Pratt & Whitney turboprop engine with 850 horsepower, giving it a service ceiling of 31,000 feet of over 1,700 nautical miles. In 2016, the company launched the improved TBM 930 turboprop aircraft. That same year, the 800th TBM came off the assembly line. Dawn Air's aviation activity includes the design. This is a TBM 930 aircraft. It is used as a leader in business aviation. So let's talk a minute about what we're seeing here in this example that's pretty revolutionary. So right now, most of us use a learning management system, and that's very important. And these applications all integrate with those, Moodle and Canvas and so forth. But here you can bring in somebody, it can be the teacher, it can be a student. In this case, I brought in somebody from workforce that just pointed to all the things the same person does for me, like lessons about cockpit and order of operations and advanced aviation technology. So that's exciting. So I can share that with my students. And we see the avatars with moving, you can see the motion capture with the real-time moving lips. And right now, that's pretty new technology as of the last quarter, where it works in over 80 languages. And the computer reads the language fast enough to do that motion capture with the lips. And then we see things that we see in the LMS, like quizzes and assessments. So all we have to do in Metaverse Builder is simply with artificial intelligence, say the name of what we want. This is actually an augmented reality, but I have an environment, which is an airplane hangar, an airplane and a tow truck, tug, we call it. And so I could keep adding to this experience and build my metaverse by simply telling the artificial intelligence what I want. So that's pretty new. And that's how you build these in about 1 minute. It's that fast with artificial intelligence. So that's a pretty groundbreaking technology there. So our mission is to help students learn, and through training and performing, in other words, doing. And then we certify both instructors and students when they learn and take a few hours of courses on metaverse building. And then we concentrate on collaboration. And I'm going to show you some videos on what we call spatial meetings, but basically meeting in the metaverse or meeting around an environment or a model in order to collaborate. And let's talk about focus for a minute. So we did really decide that there are different important assets and experiences for the younger students, the technical students, versus the higher ed and professional schools. So we've divided up our experiences so you can easily get to the right assets for the right level of education. And you don't have to kind of search through the whole library. They're all divided up in that way. And that works pretty internationally. So we solved a lot of problems. And looking back and really the development in the last few years, one of the first problems was it was difficult to create and access XR because most of us as teachers don't use Unity on a regular basis or game engines, and we also maybe aren't computer programmers. So the solution with EON XR was to develop a code-free environment where you can, at first it was bringing in models and searching and typing, and now with AI, it's even faster where you can just say the name of models and they come in. So code-free, XR, and AI. So AI is a critical part of this. The next one, VR could lead to unhealthy escapism, like being by yourself in your room with a game and never coming out. The solution, Merged XR. In Merged XR, I'm going to play a little example of this. Merged XR is really critical in quality assurance for manufacturing, city planning, things like that, where you take an image of a device or a machine or even a city with a drone, and then attach artificial intelligence and gain data about that object. So let's look at Merge XR.
So here we see my colleague John scanning with a LiDAR device, which was an iPad there with 3 cameras, an engine. So I have that on my iPhone as well. Most device with 3 cameras can do it. You scan with LiDAR. And then the next thing is you can label all of the parts that on that model. And so the computer recognizes the scan as a 3D model. And then you can let AI also look at that image with Google Lens, and then it actually starts attaching the artificial intelligence, attaching all of the different knowledge portals to that model. And so then the idea is to align this with the real object so that you're seeing the real object, but you get to see all of the knowledge attached to that object. So that is the essence of a digital twin. It combines artificial intelligence, Internet of Things, scanning, and then alignment. So a lot of our corporate partners and higher division schools are teaching now merged XR and digital twins in EON. So that's an important kind of new technology. So another one is learning alone is not always optimal. But we have now teleporting and connecting with spatial meetings. In a spatial meeting, I can create an environment. This is a science lab. And then I can send a number to anybody and then they can join in. And these, just because you can see the avatars do take up a little bit of space, I think go up to 6 participants at a time. And then you can move objects together. You can pass objects around. Last week, I did a simulated surgery, for example, in one of these spatial meetings. So let's take a look. So you do an avatar, and then there's me just moving parts of an engine around. So you can, now this is what I like about it. You can do it on your phone too. It's very immersive where you're going to be focusing on what you're doing with you and your partner. You can make objects really big, which is really exciting in things like anatomy and physiology, chemistry and physics. You can go to faraway places and discover them together. You can look at storytelling in subjects like English and discover that together. So spatial meetings brings people in the metaverse kind of together to learn together. So that's an exciting way to learn. It's something that we use a lot as well internally. So this is a biggie. I think this is kind of the newest of the technologies, the metaverse problem. So building your own metaverse has been difficult, time consuming. You don't know like where the objects are. You might not be an artist. The avatars were insufficient. And we're being a worldwide company, we're very cognizant in diversity, equity, and inclusion, which is part of what my doctorate is in. We need diverse avatars and just a lack of community. The solution now, we have Metaverse Builder, and Metaverse Builder, you can see the avatars look very different. What this new technology is, it's fantastic for our partner Ready Player Me, is you can take an image of yourself with your web camera, or you can just start with a blank slate. And then from there, you can customize your avatar, and it basically has hundreds of choices. And that avatar is fully animatable. In fact, I spent the full day making animations that maybe I'll have time to show you in this meeting, but you can animate them. And so let's take a look on Metaverse Builder. I see a lot of specific interest in that. So your avatar can walk around. I use jet engines like this in a lot of my projects. You can bring in knowledge portals, learn about those things. So the advantage here is this, that you can create a world with an environment and more than one asset. And that brings you closer to what we're used to as teachers, is where we work in the lab, where we do have, of course, an environment, and we have different objects in the room, even if it's a lecture hall. We might have a lecture hall and a computer and demonstrating things. I myself work in a film studio, so bringing in lights, cameras, microphones. And so this is more of a natural way, in my opinion, to use the metaverse and use metaverse technologies, is with environments and multiple objects. And so it's very engaging. You bring all of the information that is in the LMS right here, videos,
PDFs, images, it could be manuals. You could do the training in 3D with your avatar. And then all of the assessment information, which I like to use on my students to practice learning about order of operations and assembly and disassembly of parts. And so the Metaverse Builder it's just a beautiful way to learn. And it's very, very easy because of the AI to create these things. It takes virtually just minutes. And then you can see your avatar can explain everything, and you have that, which I think is a lot more immersive than our usual videos that we do in PowerPoint in our Canvas or in our Moodle systems. So it's it's a whole new day in Metaverse Builder. And and it doesn't have to be just technical. You can be doing, we do a lot of things with art and sciences. We do a lot of things in like physiology, but also sports, sports medicine. So all different kinds of subjects. So Metaverse Builder, it's easy, fast, and smart. You can personalize your avatars, and it's a global community. And these shortly our clients will be building lessons in our students, and will be competing globally in the types of experiences they create. And we're excited about that as well. So here's one I created just the other day about one of my background I mentioned in the beginning is I am a biomedical engineer. And so I thought it would be interesting to make an augmented reality experience on 3 things I've done in my career in cardiovascular, IV medicine, and magnetic resonance. So this is that experience here. This is a robotic prosthetic arm. The revolution in technology contributed from biomedical engineers is astounding, as this arm has motion that you can control this motion with using thought. You can see all the fingers and thumbs are now movable, as well as the wrist action and the elbow action. That intrudes out of his skin and allows the prosthesis to actually be physically attached to his skeleton. Robotic prosthesis control is a method for controlling a prosthesis in such a way that the controlled robotic prosthesis restores a biologically accurate gait to a person with a loss of limb. This is a prosthetic arm. The advancement in artificial intelligence allows you to control this by using thought. So you can see in this experience, I can show all of these different things that you can do as a biomedical engineer to my students. I can save this for them. And it's actually pretty awesome for me to be able to combine these things into one experience, which I hadn't ever been able to do before. And, pretty easy to do. And then just the fact that I can bring in, again, my different knowledge and assessment information right into that 3D space, so that you don't have to leave the space to learn more, to practice more. And even this part with the artificial limb, which that's a real one. And I brought in the real patient that is using that arm in a video that was done about that patient. So that's that experience. I'm going to show a little bit about this. We do a lot in medical. That's medical and advanced manufacturing are 2 of the fields that are, I would say, ahead in metaverse building. They've just been doing it for a longer time. And so one of the things, let me turn this down a little bit. I love medical experiences. And in this one, my colleague actually went through and showed him creating his avatar in our partner Ready Player Me, which is now connected to our app, and choosing
the hair and skin color, the outfit, and so forth. And then there are over 5 million assets in the library, growing by several hundred every day. And that's just because everybody's creating crowdsourced assets. And about 20% of those are absolutely free. And so here's a quick, you see how quickly he brings these in. He brings in anesthesia machine, I think an ultrasound, and other equipment. And in Sketchfab, you just say what you want, the assets come up, and then you choose one. So it takes, less than 10 seconds to do each one. So I'll just run through this a little bit. So we're bringing in a doctor, an X-ray machine, bringing in information about those, which are knowledge portals, and there they are in the hospital. So you can start learning about what it's like to work there. Fan the knowledge portals out, play the videos back from these modalities. In text-to-speech, you'll be able to select audio output in over 49 different languages and select multiple voice types. An anesthesia machine is a medical device typically used to administer inhalation anesthesia. Una máquina de anestesia es un dispositivo médico que se usa para generar. Das Narkosegerät, welches zum Narkosearbeitsplatz gehört. You'll also have the tool called an AI search component. You'll be able to take a picture of the asset that you're working on. Using Bing technology, this will bring back visual matches of the device that you are working with. You'll be able to browse an assortment of visual matches, select that one that fits the model that you're working with. These images will lead you to a much more refined, precise keyword search, which you'll be able to use to further add additional knowledge portals right into the model that you're working with. So you can see in these experiences, there's heavy use of AI, because in order to create this much content, if you were drawing it or coding it or whatever, first of all, it wouldn't be possible without weeks of work. And now we're talking about, less than a couple minutes to do this. And then, so in these experiences, we do a lot of like surgical simulations, for example, and then using imaging like CAT scanning, MRI, radiology, models to evaluate patient and decide on procedures. And so this is one of those simulations that we did. So super engaging, and also easy to learn that way and easier to remember. So this is just a little example of some of the things that we've done, even very lately. You can see the new avatars here. We've done customized avatars, a lot of experiences in all kinds of subjects, TVET and CTE training for workforce, museum spaces and travel, architecture and design. That's just a small sample of them. But let's take a look. I just love this one because I'm a soccer fan, but you can see how fluent the avatars work now, and you can record those movements and then just drag them onto your avatar. And in order to save time, we're just going to have an avatar library and do it that way. So those are pretty interesting and easy to use. In order to equate this to academics, it's very important. One of my jobs is categorizing things that match up with from the metaverse to academics. And I've spent the last few months with my team doing this. So there's assets, which you can see names of assets here, versus academic names. And so we found the conclusion was to bring in assets under names of assets like Sketchfab and companies do. And then you can build your experience in terms of academic names, such as like biology, chemistry, English, and so forth. And so there are literally, like I said, 5 million assets that we use to date. And that doesn't include the 2 other categories. You can scan assets like I showed you a few minutes ago in LiDAR. You can also bring in assets with a 360-degree camera. So any room, you can port from one room to another with those cameras. So that gives you infinite possibilities. This is a quick sample of our categorization. So you can think about it like selecting movies, but you have your main categories. The rest are meta tags. So if you're looking for a subject, you can just type in there and all of the assets for those will appear. Easy to find for academics.
So another problem that there was is just creating interaction required a lot of programming. I know when I learned this about 15 years ago, every movement had to be programmed. And now this is going to be great for workforce. Excited to talk about EON Interact. So similar to Adobe, but now in 3D, you'll have tools. You can see the avatar holding a wrench, so you can do welding, you can do things with tools, you can do things with lights, and they all have sound effects with them, and then they're all customizable. So that's kind of almost bringing the game world together with EON Metaverse Builder, because in games they use multi-tools now, but they're not workforce related. So we'll be now using workforce tools, so you can recreate procedures that you would learn in the classroom and on the job, of course. So let's take a look for a few minutes here. Hello, today we're gonna talk about Let's just come over in here. general. You can still have the grab and move component that enables you to move items, push button that triggers another animation like open door. You can see all these animations, they come in and painting, texturing, air, tornadoes. It's just so that's really exciting. I'm personally really excited about this. And in fact, now that I'm looking at this for somebody like me who teaches film, it'd be interesting to have like lights and cameras and things in the tools. And so this is a very exciting kind of blending of technologies. And then one more thing. So this is, I guess you would say, more of a student type of thing, but it's called Infinite Land, and where you can create a world and then invite people to it and then have different rooms. And so this is definitely metaverse building. So you create a land and you can have your assets in there, NFTs, you can have your space. And so this is a little bit about it. So there's like all these language is in there, and then you can create your room, meet with other people. And then there's all these assets. You can just add anything you want to. So these are, you can just, there it is, porting from one room to another in the space that you build. So similar to how younger students use Roblox, now we have teleportation in the metaverse and Infinite Land. So this is, AR walking. You can walk around the world, and Google now with geospatial tagging, this can exist in exactly where you put it. And that whoever opens it up around the world, you'll be in the exact same location as it was placed originally. So you can see this, some beautiful examples here with Infinite Land. So you can be just anywhere in the world and then have your assets there that you create, and it stays there. So I like that one. So that's a little bit different. Okay, so just to kind of wrap up this piece, so learn, train, perform, collaborate with code-free XR and AI is what we've been talking about. Let's talk a little bit about the roadmap and what's been going on, because it's so fast. So in 2021, we had merged XR, where you can see VR and AR, and spatial meetings where you can meet with other people. In 2022, we just finished the Metaverse Builder, where you can bring in multiple assets and environments into one experience. EON Interact with tools, and the knowledge world, the land of education, which we just saw. So coming up, it's going to be EON Illuminate, EON Universal, and EON Marketplace, where EON Illuminate is a partnership with Google, where you have persistent tracking in a location. So you can leave your, for example, if you want your students to meet at the Eiffel Tower and you've created a meeting there, that's where everybody will go with the persistent tracking, thanks to Google. EON Universal means working on any device, including the new upcoming Apple glasses. And EON Marketplace, making your own experiences where you can buy and sell in the marketplace. That'll be exciting for our students. Just to mention, our CEO, Dan Layerscar, as well as Josh Chesler, have a new book about the knowledge metaverse, how intelligence explosion and how we can become, how the intelligence explosion and how we can become superhumans. And so that is out on Amazon.com right now, the knowledge metaverse.
And it's fascinating because Dan puts his actual diagrams that he thinks about when we do development, and it's a rare privilege to be able to read notes like that from somebody who is a futurist, I would say. And again, we're concentrating on making knowledge available to everybody, and in that, making this available on all devices as much as possible. So with a smooth lesson interface, it's highly accessible. There's closed captioning. Now we have over 80 languages. It works on the goggles. Oculus Quest or MetaQuest 2 has been our biggest user to date, for example. We have admin, so you can see how students are doing when they log in. You get to see grades and statistics and things. Incredible visual quality now in 4K, everything comes in. We have an asset dashboard where you can monitor all of the stuff that you bring into the experience. The marketplace, our new lesson playlist that aligns with academics, and it works on your desktop as well for Mac and PC. So here's some of our small sampling of some of our many partners. These are academic partners and customers, and you can see that there. And we have a huge change really since the pandemic in the SaaS development, which is software as a service. You can see the augmented reality and simulations it's just being used 12 times faster for technician training and almost 3 times faster for operating training. So the training time, it's a big advantage to train with these tools. And here's some of our industrial partners, including some biggies here. So airlines, FIFA, Coca-Cola. And with those partners, we see about a 34% increase in productivity, according to them. It made training a lot easier for everybody. AR has really changed things in the airline business, in training, both in the simulators and the pre-training that everybody does. A lot of it online increases productivity there. So to date, 73 countries have joined the Knowledge Metaverse program. Licenses, you can see since 2019, since the pandemic, licenses and accounts and experiences. We have had over almost 45,000 experiences created by our customers. And you can see the change here. That's why I said it's growing fast. It's hard to keep up, in fact. And we have let me just show a quick thing from one gel here. World and explain the world, and maybe also making, as you noted, this kind of personal view of the world, because the space in Seattle is maybe different for you, for me, and for the kids. But you could essentially record and store that forever. This is just a lot of our premier customers talking about the complete transformation of their institutions by bringing in this type of technology. And then I just have a couple of slides left. We have a knowledge metaverse rollout in so many countries. You can see here hundreds of thousands of students and licenses all over the world. That's one of the most fun parts about them working with the metaverse. And now we have a new Metaverse Academy, which I'm excited about, so that we can share with students, what is it like to work in a metaverse company? What's it like to work in a software company? What does that look like? And so all of our team wrote different modules, and then we share that with our big institutions. And the reason we launched it is just to increase students' engagements to work in the metaverse industry. So it's not how to use EON or how to use any software, but all of the concepts. What is a roadmap? What is marketing? What is lead generation? What is customer service? Things like that. And they go through that Metaverse Academy and they get certified at the end. Why are we doing this? Because there's a predicted almost 5 million jobs to be created now. And you can just look up LinkedIn or any other job software, and you'll see if you type in metaverse or AR, VR, the listings go up every day. So this is just our little things, some of the jobs that you can train in the Metaverse Academy: sales manager, developer, administrator. And so that's a big joint effort by our team here. And the last thing I wanted to do is just show you how much fun I have. I made my own avatar and did a little animation. And one of my favorite things is Star Wars. So
I brought in a video, which has music from The Mandalorian. And so that's where the music's coming from. And that's in front of where I live. And I put myself right in the middle of all my favorite characters and animated myself. So it's also possible to have a lot of fun in the metaverse. So there I am in Tatooine with all my favorite characters from Star Wars and The Mandalorian. So there you go. So with that, I want to thank everybody. I think it's time at 35 after. So anyways, I'm Renah Wolzinger. Please feel free to email and contact us and contact me, and happy to answer any questions. And I know we are going to be going over to our booth that is there as well. So anyways, I wanted to thank everybody. So next will be the demonstration by the team of Dr. Renah here. ลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ device นะครับที่ทางท่านดร. Renah ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับโดยทีมงานนะครับเรียนเชิญครับ กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณาจารย์แขกผู้มีเกียรติและนักศึกษาท่านนะครับหลังจากที่ได้ฟังทางดร. Renah นะครับได้นำเสนอตัวแพลตฟอร์มของ EON XR แล้วนะครับผมจะขออนุญาตใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับในการนำเสนอแพลตฟอร์ม EON XR นะครับผ่านตัวโมบายดีไวซ์นะครับขออนุญาตส่งสัญญาณออกด้วยครับผมครับผมแพลตฟอร์มEON XR นะครับเป็นแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ตัวหนึ่งนะครับที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนผ่านหรือการ transform นะครับการเรียนรู้สู่โลกดิจิตอลนะครับแล้วก็โลก Metaverse นะครับซึ่งตัวแพลตฟอร์มนะครับของ EON XR นะครับจะประกอบด้วย4ฟีเจอร์หลักๆนะครับตามที่ท่านได้รับชมรับฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับแพลตฟอร์มของ EON นะครับครับผมครับก็เป็นแพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้นะครับซึ่งจะง่ายต่อการใช้งานนะครับเนื่องจากตัวระบบนะครับมีไลบรารีที่พร้อมตามแคตตากรีต่างๆนะครับแล้วก็สามารถนำเข้าตัว 3D Asset นะครับแล้วก็คือ360 องศานะครับเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มนะครับด้วยการเรียกใช้งานผ่านไลบรารีนะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นหน้าจอนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ตัวไลบรารีสำเร็จรูปหรือการสแกนจากวัตถุจริงจากโมบายนะครับหรือการ Import เข้าจากตัว Marketplace ของตัว Sketchfab หรือตัว 3D ที่มีอยู่ตามโลกของตัว 3D นะครับผมสามารถสร้างสรรค์นะครับการเรียนรู้ได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็ติดตามผลงานการเรียนของนักเรียนได้นะครับสามารถเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับบนตัวแพลตฟอร์มของตัว XR นี้ได้นะครับผ่านตัวโมบายนะครับแอปพลิเคชันนะครับหรือตัวเวอร์ชันของเดสก์ท็อปนะครับผมหน้าจอของตัวแอปพลิเคชันนะครับจะมีลักษณะนะครับหลังจากที่เราเปิดแล้วก็ดาวน์โหลดผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น Android นะครับหรือว่า iOS นะครับเราสามารถที่จะนะครับใช้เป็นฟรีเลชั่นเป็นฟรียูเซอร์ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะล็อกอินเข้ามาเราก็จะมองเห็นตัวนะครับไลบรารีต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ผมจะสาธิตให้ครบ4ฟีเจอร์เลยนะครับแรกสุดนะครับผมขออนุญาตไปที่ตัว EON XR นะครับเพื่อนำเสนอบทเรียนตัวอย่างที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับขั้นแรกนะครับเราจะเลือกบทเรียนนะครับจากตัวไลบรารีนะครับซึ่งเลือกได้หลายแบบนะครับอาจจะเป็นการแชร์นะครับจากอาจารย์ผู้สอนนะครับหรือการเปิดบทเรียนจากบทเรียนในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับเราจะสตาร์ทนะครับบทเรียนขึ้นมานะครับแล้วก็วางวัตถุนะครับ
สามารถวางในโหมด AR แล้วก็ในโหมดปกติได้นะครับผมนะครับจากตัวอย่างที่เห็นนะครับเราจะทดสอบเรื่องของบทเรียนที่สร้างจากเครื่องยนต์ของโตโยต้านะครับ GTE Engine นะครับซึ่งตัวโมเดลนะครับสามารถที่จะนะครับแสดงแอนิเมชันนะครับเพื่อที่จะแสดงส่วนประกอบต่างๆของเครื่องยนต์ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างบทเรียนนะครับในลักษณะคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอนะครับเป็นรูปภาพเป็นไฟล์เอกสารนะครับหรือแม้แต่การให้เสียงของผู้บรรยายนะครับเข้าไปว่าเราจะอธิบายถึงส่วนประกอบใดของอ็อบเจกต์ในบทเรียนนี้นะครับผมแล้วก็ในชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะแยกนะครับแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ในชิ้นส่วนต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ให้กับส่วนต่างๆของชิ้นส่วนที่เรานำมาสร้างเป็นบทเรียนได้นะครับสามารถแสดงภาพเงาของ3 มิติได้นะครับว่าส่วนประกอบภายในที่เราจะมองเห็นสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับรวมทั้งแอนิเมชันนะครับแสดงกลไกการทำงานต่างๆได้นะครับนี่คือจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านระบบการเรียนรู้ในระบบปกตินะครับไปเป็นระบบดิจิตอลผ่านแพลตฟอร์ม XR นี้นะครับผมครับก็นี่คือตัวอย่างของตัวแพลตฟอร์มของตัวแรกนะครับก็คือตัว XR Learning นะครับสามารถย้ายวัตถุนะครับหรือดูคอนเทนต์อื่นๆนะครับคอนเทนต์อื่นๆเราสามารถที่จะเลือกจุด3 จุดนะครับตรงนี้นะครับจุด3 จุดที่เราเห็นตรงนี้สามารถเลือกแสดงคอนเทนต์ได้นะครับผมอย่างเช่นนะครับเราจะทำควิสนะครับอย่างที่ทางดร.เรน่าได้พรีเซนต์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างควิสตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกนะเพื่อทดสอบกับผู้เรียนได้นะครับผมหรือดูคอนเทนต์อื่นๆนะครับอย่างเช่นตัว exit quiz นะครับการดู 3D playback นะครับในการไปชี้จุดต่างๆว่าต้องการที่จะอธิบายถึงความสำคัญของจุดที่เราต้องการนำเสนอนะครับการโฟกัสเข้าไปถึงจุดที่เราอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยในคลาสเรียนนะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของตัว XR นะครับต่อไปผมจะนำเสนอในส่วนของ XR Merge นะครับ XR Merge อย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่าเวลาเราจะสร้างบทเรียนนะครับของจริงนะครับกับของโมเดลเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะจำลองได้นะครับซึ่งขั้นแรกนี้ผมจะให้แสดงเรื่องของการสแกนตัว 3D เข้ามาก่อนนะครับการสแกนก็สามารถที่จะทำได้โดยโมบายตัวเดียวกันเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งสแกนเนอร์ที่ราคาแพงก็ได้ถ้าเราอยากจะสร้างบทเรียนง่ายๆนะครับตัวอย่างนี้ผมจะขอสแกนจากแพลตฟอร์มที่ชื่อ Scanniverse นะครับซึ่ง Scanniverse ก็มากับแพลตฟอร์มของ XR เหมือนกันนะครับหลังจากที่เราสแกนเสร็จนะครับเราก็จะส่งชิ้นงานของเราเนี่ยไปเก็บไว้ในคลาวด์ของเราเองนะครับเพื่อเราจะ Import นะครับใช้ฟังก์ชัน Import นะครับขั้นแรกเราก็ Create นะครับช้าๆนะครับลมพอ Create เสร็จนะครับมันก็จะลองแบ็กกลับไปที่ Create นิดนึงครับการ Create บทเรียนนะครับมันจะมีทางเลือกให้เราเลือกนะครับจาก Asset 3D Asset นี่คือ Asset ที่เรามีอยู่แล้วอยู่ใน Library นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพมุม360 องศานะครับหรือตัว Sketchfab นะครับถ้าเราทำงานบน 3D เนี่ยเราจะรู้จักตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อ Sketchfab นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ฟรีได้หรือจ่ายตังค์ซื้อในคุณภาพที่สูงขึ้นได้นะครับแล้วก็ Import จากตัวที่เราสแกนนะครับซึ่งตัวอย่างวันนี้เราจะ Import นะครับครับเมื่อสักครู่นี้คุณน้องได้สแกนชื่อตัวลำโพงนะครับเข้ามานะครับเราจะ Import ตัวนี้เข้ามาซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับผมนะครับพอ Import ตัว 3D เข้ามาแล้วก็ไป Create บทเรียนได้เลยนะครับ Create Lesson นะครับเนี่ยครับตัว 3D ที่เราสแกนเมื่อสักครู่นี้ง่ายไหมครับใช้เวลาไม่นานเลยครับก็สามารถที่จะ
วางอ็อบเจกต์แล้วก็ครีเอทบทเรียนนะครับเหมือนกับพาร์ทแรกที่ได้นำเสนอไปนะครับว่าลำโพงนี้ประกอบด้วยสาระสำคัญอะไรบ้างเป็นคอนเทนต์นะครับซึ่งตรงนี้จะนำเสนอในเรื่องของ XR Merge นะครับ XR Merge ก็คือว่ากรณีที่เรามีการเรียนภายนอกห้องเรียนหรือในสถานที่ที่เราเห็นของจริงนะครับเราจะไฮตัวโมเดลไว้แต่เราจะมาร์กจุด3จุดเพื่อแสดงคอนเทนต์ที่เราระบุไว้ในตัว 3D เมื่อสักครู่นี้มาเรียนรู้กับของจริงได้นะครับผมนะครับนี่คือขั้นตอนของการมาร์กนะครับมาร์กจุดว่าตัวโมเดลนะครับที่เราสแกนมานะครับเพื่อจะใส่บทเรียนเข้าไปนะครับตรงนี้มันสามารถประยุกต์ใช้กับบทเรียนอื่นๆได้นะครับอย่างเช่นเราไปงานวันเด็กอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะสแกนรถถังแล้วก็เห็นนะครับภาพของงานวันเด็กหรือเครื่องบินอะไรพวกนี้ครับผมครับตอนนี้เราไฮตัว 3D ไปแล้วนะครับคำสั่งไฮเมื่อสักครู่นี้นะครับจะอยู่ที่จุด3จุดข้างบนนะครับมันจะมีโหมดดิจิตอลทวินขึ้นมานะครับผมแล้วก็ Start Alignment นะครับแล้วก็โชว์โมเดลนะครับเสร็จแล้วเวลาเราจะเริ่มเรียนจากของตัวจริงนี่เราสามารถไฮโมเดลออกไปได้เลยครับผมหลังจากนั้นเราก็สามารถเรียนผ่านตัวฟังก์ชันของ XR อย่างพาร์ทแรกได้เลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับของXR Merge นะครับครับผมถัดไปนะครับผมขออนุญาตไปที่เรื่อง Spatial Meeting นะครับ Spatial Meeting อย่างที่ท่านดร.เรน่าได้พูดถึงนะครับมันสามารถที่จะเปิดบทเรียนขึ้นมาแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างห้องเรียนห้องประชุมแล้วก็เชิญคนที่อยู่ข้างนอกภายนอกเข้ามาจอยเข้ามาเรียนผ่านตัวอวตารได้นะครับยกตัวอย่างนะครับเมื่อเราเปิดบทเรียนขึ้นมานะครับตัว Start Meeting ตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่ทำงานร่วมกับตัว Lesson นะครับแรกสุดเราจะ Start Meeting นะครับเพื่อโหลดตัวหน้าจอของ Meeting ขึ้นมานะครับก็จะมีขั้นตอนง่ายๆแค่3ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกระบบมันจะเจนห้องเรียนคล้ายๆกับ Zoom นะครับ Zoom ID นะครับขึ้นมานะครับเพื่อที่เราจะแชร์นะครับแต่ก่อนที่เราจะแชร์เราต้องมาเลือกโซนของที่เราอยู่ก่อนนะครับเพื่อให้ลิงก์หาเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อจะเป็นการเซฟในเรื่องของแบนด์วิดต์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วข้อ3นะครับลอนช์จะมีอยู่2อย่างนะครับมีสแตนดาร์ดกับสปาเชียลนะครับสแตนดาร์ดนี้จะไม่เป็นตัวอวตารครับแต่จะเป็นคล้ายๆกับภาพเงาแสดงชื่อเรานะครับส่วนสปาเชียลมีตติ้งนี้จะเป็นตัวอวตารนะครับแล้วผมจะขอยกตัวอย่างนะครับเดโมเรื่องของสปาเชียลนะครับครับนี่คือเวลาเราเชิญผ่านตัวโซเชียลผ่านตัวไลน์นะครับที่บันเดิลมากับตัวระบบแล้วนะครับระบบก็จะส่งลิงก์ไปหาปลายทางสามารถคลิกลิงก์นะครับแล้วก็จอยมีตติ้งได้เลยนะครับผมครับทางด้านขวาก็จะเป็นรายชื่อของคนที่จะเข้ามามีตติ้งนะครับผมครับตอนนี้ก็จอยมีตติ้งนะครับจอยมีตติ้งสามารถคลิกจากลิงก์หรือการกดตัว ID ได้นะครับครับผมตอนนี้ทีมงานที่อยู่ข้างนอกอาจจะยังไม่ได้จอยเข้ามานะครับก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการจอยมีตติ้งเข้ามานะครับก็จะเห็นเป็นอวตารนะครับที่ตอนนี้เข้ามาแล้วครับทีมงานที่อยู่กรุงเทพนะครับก็นะครับเดินนะครับให้เห็นอวตารนะครับแล้วก็ทีมงานสามารถที่จะ
เราในฐานะที่เป็นโฮสต์นะครับเราสามารถที่จะทำพรีเซนต์พูดคุยผ่านสกรีนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปลายทางก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะพูดคุยในสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้ผ่านตัวแพลตฟอร์มผ่านตัวบทเรียนนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ใช้ควบคู่กับการเรียนออนไลน์นะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับ Spatial Meeting ครับผมสุดท้ายครับเป็นแพลตฟอร์มที่ใหม่ล่าสุดของทาง EON นะครับก็คือตัว Metaverse Builder นะครับผม Metaverse Builder นะครับจะเป็นตัวที่เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนข้างบนนี้ครับสามารถที่จะสร้างพื้นที่สร้างห้องเรียนแล้วก็สามารถวางอ็อบเจกต์นะครับหรือว่าสิ่งที่ต้องการเรียนรู้เนี่ยได้ไม่จำกัดนะครับซึ่งขออนุญาตเดโมนะครับครับอย่างแรกสุดเวลาเราเปิดขึ้นมามันก็จะให้เราวางอ็อบเจกต์ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นตัวอย่างวันนี้ผมต้องการที่จะโชว์เรื่องของตัว Hanka Engine นะครับเราสามารถที่จะเสิร์ชจากตัวอินเทอร์เน็ตโดยการพูดหรือการพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับแล้วระบบมันก็จะค้นหาให้เรานะครับใช้เวลาไม่นานมันก็จะโหลดขึ้นมาแล้วก็สามารถวางแพลตฟอร์มนี้ลงไปได้นะครับเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะครับพอเราสปีกหรือพิมพ์ลงไปนะครับแฮงเกอร์เอาตัวใหม่ก็ได้นะครับก็คือเราสามารถวางได้หลากหลายอ็อบเจกต์ครับผมครับลักษณะตัวสัญลักษณ์มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับตัว Metaverse Builder ที่จะโหลดขึ้นมานะครับสามารถ move นะครับใช้2 นิ้ว 3 นิ้ว move เลื่อนหน้าจอเลื่อนวัตถุได้หน้าจอนี้จะเป็นการเพิ่มนะครับคอนเทนต์ให้กับบทเรียน 3D ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนะครับเป็น Image เป็นวิดีโอเป็น PDF เป็น Audio นะครับอันนี้เราสามารถค้นหาแล้วก็เลือกมาเลยนะครับเพราะว่าระบบมันจะแคตตากรีเรื่องราวให้เราอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับทีเชอร์นะครับหรือผู้สร้างบทเรียนนะครับสามารถที่จะคีเอทตรงนี้ขึ้นมาได้แม้แต่ Audio เนี่ยเราสามารถอัปโหลดไฟล์เสียงหรือการพูดในขณะนั้นเลยก็ได้นะครับสวัสดีครับนี่คือการเดโมเครื่องยนต์โตโยต้าครับก็อย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่อาจารย์จะสอนหรืออะไรต่างๆนี่มันสามารถที่จะใส่อินเทอร์แอคทีฟได้อัตโนมัติแบบนี้เลยครับผมภาษาก็สามารถที่จะได้รวมทั้งภาษาไทยนะครับวันนี้แพลตฟอร์ม EON XR นะครับได้พัฒนาให้สามารถอ่านภาษาไทยได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับผมแล้วก็แอดเข้าไปเป็นคอนเทนต์ที่3ครับเนี่ยครับก็คือตัวอย่างของอ็อบเจกต์หนึ่งคอนเทนต์หนึ่งที่อยู่ใน Metaverse Builder นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะเห็นเครื่องยนต์อีกเอนจินหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะเห็นอีกเอนจินหนึ่งถ้าสมมติว่าอาจารย์สามารถที่จะรวบรวมบทเรียน1ขึ้นมาให้มีหลายๆอ็อบเจกต์สามารถใช้ฟีเจอร์ของ Metaverse Builder ตัวนี้ได้เลยครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นเหมือนกับตัว XR เลยนะครับแต่ว่ามันรวม XR หลายๆตัวมาไว้ในตัวห้องเรียนหรือพื้นที่นะครับครับผม Metaverse Builder ก็ประมาณนี้ครับผมทั้ง4ฟีเจอร์ครับผมขอบคุณมากครับ